adam lou jong ka naonu status a ka mu a. Ka delete thoi ding. Cha la lhum pen jong le. Ka dil tua ka lunglut hi ei support mama jing. Phat chomkhat. Ka jil lunglut ka hin ta a, ka hin ta a. Ken jong ka jot chan ka lai. Jan hi, um, na ka de di ni. Ni ka finance ma jong mai hai se ni na lam ke. Ima sa ti lou hi tan ko di ki. Ke ki, ni ka ki di ni dam na ti ki ki ya. Kan dan he he jing jan hi chu sa le ma. Kum khai lam chun boi. Na vai gei gei chi ta ni ki. Tao na kan. Ni ma kan da. Khai. Ngai nom um lou ta thu di la ni ta si ke se ni. Kan chang boi ke di chang. Lungya sei thei lou, khat, mi khat i kiji em. Lungthim a kipu le le jing. Hijing jong le. Pathen thu ka jil na. Classmate te hon. Ka status mu in a ja mama in de le. Ko na ei to pi ve. Jan ko ben. Kei jin gen the to. Ka hinkho a ka sugil lou ding ahi. Ka loite ho chunga kipah sang mama jeng e. Kei khohsah dan dan in jingkah lam hin jong. Kei pa kom abonchauvin kitol kit uvin. Permission eiga lah peh uvin. Ahin, dan toh themkhat kitoh lou jeh chun, amaho, principal pan jong mi tamtah che ding eiphal pouvin. Tunia, hung cheng cheng ho chunga kipana sangtah kahin phong in, jingkah in loite ho principal pa koma kache jouvin. Principal pan jong ahin phone in, tilkhouna tamtah aseiyin, hinkho chungchanga tilkhouna tamtah eiseiyin. Pathen thu kajilna lama jong nungkeh louva pan nasatah a kalah ding eitilkhou kipah in, taona jong eimanpeh, kalung alen chom lheh jengin. Tunin principal pa hung thei hih jongle ama chunga kipa thu kasei. Konnya Gospel Ministry a kiloikhompi, kalamkaipu ahin, a branch a kalamkai ho ahin, chule loite ho hung vaikon u. Hibang a, gamla pi tah a eihin del u. Eingailu mong mong uvin, eikhohsah mong mong uvin ti kamit in kamu in. Lamkaite ho chunga jong kipa thu kasei. Pathen lenggam chang dinga natoh khomna ho pan nasatah a ilah jing diu ahi ti chu kei jong kasei doh nom ahi. Ahung dingdoh hon eikipapi uvin, Pathen thu kaholna genthei tah a, Pathen thu kaholna nangho eikipapi uvin. Kei jong kakipah mama jengin, mi tamtah in nahet lou diu ahin, ipi ti Pathen thu kahol ham ti ho nahet lou diu ahi. Tuni jan a Pathen thu kajil nomna eihet thempeh a, abul a kona sum le pai icha lou hela eihin kithopi a, tuni chan geiya eikithopi a, kagenthei ni, kakap ni, kakipah ni a eidel jing. Pa Ngamsei hin, Nu Rabi hin, amani jong ahung in, amani hin tuni chan geiya hin kithopi hon ahi jeh in, najal uva kahin dinsah nom in. Kipah mama jing e toh. Upa chu lo hi tin. Kan Amani hin, ahol nung le, insung in, ehe, tuni a insung in pa, cha i cha lo hi la, chan de e, so, pa, mama jing in, achai le ding, pa hi, diary maintain jing kha hi, to chun a diary ho, la ve ni. Ka pen masanga kon ahi diary na pai hitai. 92 ka pen kum diary ka ga don ahi. Asi se ding. Hichun achaina pen diary ka ga don hile. Adammo ni hi asei doh lou vang ahi. Sot thim hitai. A diary ho, alel dan ho asin. Tun hiche hiti hin ka thu lelin chulai nai kihoi aji doh soh kei. Ka ga ve. Tin in jua, koni in jong ahin sei. Ka pa man than hi, pi mama jin ka pa. A diary ka ve na hi. Tua dammo sunga chu thum le lam chi le di la. Ka man than ken tin to thei lou, tin to thei lou a. Thom hao ta hung ti le dan ho, a ji. Tin tamtah sei ding in jong ni. Ei ngailu, ei lungset ding umlou ham kati lai a. Mi tamtah nung kikhop jou e. Kakipah mama jing. Pathen in ale thil ding in kacha nei jongle, Pathen in athil phabol nau le nei khonsah nau chun a, Pathen in ajat jat phatthei naboh ding ahi ti chu kataona jong ahin, kachung uva kipa thu kahin sei ahi. Kalung aneo mama jingin, masang le chun ka itah a chun nu in eina dalhah na sot tah hijongle, kinepna khat, pa tia kou theina na kinei nalai jin. Lunggel hi chot khon khat nei dan in akinei in, ahin tunin aman eiga dalhah gel a ahile, kavetna jouse adang kaset jing, kaset jing, kalung in adang kin jou lou jeh a chu, kahung ti kha hi mipi hon nei hethem in na, momo tah hijongle kahung houlimna chan chu hin tin, Pakai mina hin taopi ding uva, nahin del jing diu hi, insung miten kadeisah pen ahi jing. Aju chu ga din doh a, hung din ding ham kati ahin. Ipi a patna, ipi a chai ding ham, ti chu kagel.